Okay, a big round of applause for Lolo Miramar from San Juan. Cuba. Raúl Castro es ahora el presidente. Cuba. Mariela Castro pronto será presidenta. Mi colonia tiene un nombre, es P-U-E-E. Mi colonia tiene un apellido, es R-I-C-O. Estoy tan y tan contenta porque el presidente Obama acaba de visitar sus pertenencias coloniales. Soy puertorriqueña, mucha honra. P-O-R-I-C-U-A. Cuba y Puerto Rico son de un pájaro las dos alas. Reciben flores y balas sobre el mismo corazón, como dijo mi bisabuela Lola Rodríguez de Tibur. Que mucho tiene la ilusión que mi tinte se arrebola, sueña la musa de Lola. Cuán ferviente fantasía de esta tierra y la mía, hacer una patria sola. Cuba and Puerto Rico are the two wings of a bird. Over the same heart they receive flowers and bullets. In the illusion that a myriad inks redden, how does the muse of Lola dream with fervent fantasy of this land and of mine to make one single nation. Wiser words were never said by my grandmother, great-grandmother, Lola Rodríguez de Tío, that incredible poet who lived in Puerto Rico and had to exile herself in the late 19th century and early 20th century to Cuba, donde la recibieron con los brazos abiertos. Y aprovechando esta imagen del pájaro y del pato y de Cuba y de Puerto Rico, este extraordinario poeta puertorriqueño, Manuel Ramos Otero, inspirado por mi bisabuela Lola, dijo: Cuba y Puerto Rico son las dos efímeras alas del amor. Cuba y Puerto Rico son dos hombres sudorosos destinados al sol. Cuba and Puerto Rico are the two ephemeral wings of the angel of love. Cuba and Puerto Rico are two very, very, very sweaty man. Exile in the sun. Manuel Ramos Otero. El lazo que une a Cuba y Puerto Rico es estrecho, pegajoso y caliente. It is such a delight to be sharing the stage with such a cornucopia of Puerto Rican and Cuban talent, because that is what we are.
in front of an ivory tower as tall as the horizon, galloping, heroic, traversing the eye with sharp quills that flow from a majestic, translucent parchment. Galopante, heroica, una luciérnaga que con majestuoso pergamino entrecruza el ojo de flechas, juntándose a la sombra del Teatro Nacional bajo la mirada cariñosa del Che ante una torre de marfil alta como el horizonte. Lola von Miramar estuvo en Cuba hace mucho tiempo y, por supuesto, gozó, disfrutó, pero también sufrió, porque Cuba se sufre y una es sensible. Igual que Puerto Rico, donde también la pasamos bien y mal. El santo turista despega por La Habana de noche, acompañado por su ala lateral y vertical. Si Cuba y Puerto Rico son de un mito las dos tristes chancletas que se hunden entre los dedos infectados de un pie con hongo. The stately chorus takes off around Havana at night, accompanied by his lateral and vertical wings, thinking sardonically that Cuba and Puerto Rico are the sad flip-flop sandals of a myth that rots between the fungus-infected toes of a sickly, tired foot. Pero no todo es sufrimiento. También hay decir, hombres. Y cuando lo saludas, te da la mano firme de dedos grandes y sientes que las rodillas se te hacen agua, y cuando bromeas sobre el desfloramiento de tu colega, el macho reconoce su paternidad. Ya diste a luz, mi amor, le dice medio en serio, no en balde lateral y tú parecen amigos de toda la vida, y Josué se queja de que ya no quedan hombres de verdad en La Habana, pero no es verdad. You are standing on the other side of L Street, and all of a sudden, Oshin arrives, the most fabulous one of all, in her black dress and Chanel handbag, and you're fascinated by her eyebrows and sunglasses and almond eyes. Lateral and vertical are pale reflections of Auxilio and Socorro rushing through Cuba on their way westward back here, like Fidel, but they are yours, all yours, even if you hallucinate that they suck your blood like mafia cartoon vampires in Havana. Ochin and Madonna will be your wings, the two wings of a bird. Madonna with her hormones brought to her by a nice punk-style Spaniard, of course, full of tattoos and piercings, perhaps a little like you, like Almodóvar, who loves to come here after all and go to the clandestine parties and hide from the police. Mi colonia tiene un nombre, es P-U-E-R-D-O. Mi colonia tiene un apellido, es R-I-C-O. No hay nada como estar en el Phoenix con tantas personas tan bonitas. Soy puertorriqueña, mucha honra, B-O-R-I-C-U-A.